dilaya long sanga puthak seke kipi Nihang Donsuri Hawar Karbi Jutang Aterana Tumpen Ingdeng Klike Braserkep Karbi Youth Festival Apan Chisik Chedang Pontanglo Pongni ke chok ingti ingleng taro kachingru mamai ke paman Birta keme arjui tha ingdeng kep loke charlie osomar la pen non high school living certificate mate HSLC asatang ki pidunji atuma phan Birta keme lapu henlo The youth of today are the leaders of tomorrow Pathepi and Ponsi Karbi Students and Youth Council Haurakhat Regional Council atum ingdeng kep loke charlie osomar la pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan aki joy pen science la pen mathematics aloke than ponji aphan our side piponlo Labang so ke joy pen loke than ke pangching ponji lake thang ni phai kep la pen ke than ponji adim lake basic school dongmuka apor lake por phai ke thom la pen por phai pho an lasi prabjin pen labang so war sai ke endunji aning ke hang akorte la pen pong mali ke do an amen ka che thapdunji aphan pachini lo ang tonalam ka chini ponji aphan labang so screen along ke paklang pona number along humri ignon a number lake 7637913613 lapen 9864697573 Kardom pini karbi prime time berta long penili sami mirin hansepi pini bertang ton pen arjuponi tham District Agricultural Department Office Karbianglong atum pen patirpi ponsi kedam tang ni phai cricket homani rong plim plam community hall along training on rice value chain Pathepi NC mai padopon Bangsolong Agriculture Development Officer PRB Tisopi Agriculture Scientist Sorojoti Bhosai Amlokhi AEA Monsing Terang Staff Probin Timong Lapen Alison Rongpi GB Robin Teron Lapen Rensing Timong Atum Chetongdun Maya Long Sok Kosonsi Ki Claim Nangji Lapen Kosonsi Kalana Nangji Ma Agriculture Scientist Pen Than Pachini Pontekang Lapen Mobile Along Play Store Pen RKB Assam App Lapen Rice Doctor EN App Download ote sok inki ke chopen danglok ason sok akeso kupi adowai pensi me unjima bangso ebalong dolaplo puta than pachini pon dilai pen bijoy rongpi karbeng long lai Lakhaing ko rahini Sarupathar constituency angkang kedo Nihang Donsuri Hawar Karbi Jutang Aterana tumpen non kewangji thang ni phai krep hopen ni phai kriser kep an Diphu taralang so long ke pado ponji ingdeng plike braser kep karbi risonim so ronga jia long aliralon pen kachipati dunji aphan chisik chedang pontang lupusi birta ribdun long Kidam tang hithi ruini aprang malom pen japra langso jutang achataya long bang plike so se risonim so atum pen chingrum si chisik ponlo Kidam tang ni phai cricket hom se ke kijut siani Local MSC kadom terang pipen apor cepadamsi humri damsi riso nimso ronga jelong kachepati dunji atumpen chetong damsi chingki chethan padopon lapen kimisen ben kachepati dun thekji aphan nihang donsuri hawar aterana tum aphan ahir jumi pajir dunlo bokajan pen ananterang karbianglong live Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beling hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre ka son long ikji adim lake chingri berong dongkam mukam west karbiang long klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikha Arthur Bamboo Industry along Amar Jiwan adawai kinangji atuma phan isi birta kemi bangso dawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Rani rong pipi kudak laharian apanga kisu Amar tiya ko mawe tha ave mala Amar Jiwan adawai chulo
আমার ইয়া কম দাদু ল গে ইক্রম দা থেউ ল দু দাদু মি মু চল men ke ke in leng pi so amar jibon ada wa gitu penon asak udu mile tu cia ko ke jung kreng u king sudam kan in men asak udam on lo ron thom an lo non pen ka udam on lo na nên là cô chú thu bom luôn rồi đem kịp là con nói chú bom luôn Clardak pen kachini jiapan troxy phaiwi hini trop pho phaiwi troxy nerke palong humri ignon mithang akurjon kache pachini mate kache pang thekpon pami jiapan pura nilip ahawar taraji basataro rongalong pini ingdeng hini ingti ingleng lapen taro akurjon do an kachingru mamai padupon Bangso kachingru mamaya long ingti ingleng lapen taro akurjon atum mithang kache hang nangji pu pendang lok konat pensi kache phoma lapen konat kido kithak atuma bangso kache pachini lapen chethan chimum padupon Itum hemtun che pachini pon sinang po athepi ke en pon bangso mai long ke ongdung atum che tongdun si chingki chethan pon lo Pininga bangke kaddu kawe don trok sikir bra hini ansi chetong pon chotlo bonda ke wangji asengkan mati suri hini ra inkorapli aningkan hoda bangke tarapung borpung ahawar alongsi paman pon poputa than pon Amei bus ni tum patik pon tan le sei ti ingleng taro kathar tingrum tetpe ni tum bipol lo ala ngade kecheng si ke natang bi pon bro na nangai tum song chingrum hai kecheng si hai kecheng si ke ingleng aro si dilo la pini la no na phong la da phong bi bang ke ta ka ne asa taro ro deng ni ke chok lo deng hini ki chok lo Bangso kachingru mamai long mai phu hemson ingti kache pam phu pon amai long kongchun bang Benjamin taro hin pen mai ke phalam thela pen rap chun bang burai ingleng atum pen si cherap chitodun Này ini tuh cingrum aja pong kapalong pon di pantai ini tuh kecisik naik tuh. Ate ingki dia tong cingrum mata te ingki taro ingleng la kon do la kon tentang cingrum la. Kalang lo kita ro di kathar cek mana ingleng kado kami tuh cingrum eten cingrum patik pon lo. News report Karbing Long Live Kangho tum jong hele kire chekrong sitami ke ton kelang atum anso se nang re thulang Kangho tum jong hele ke patu par 6 sitami kiri ka kuruk do natum nang re thulang Laso jok araki hormu ke ponatum lapu an ke patu kar sigang bong pen sitami ke ton kelang atum arideng kai kia mata nge ponlong elo Aho ke damtang thang ni phai cricket homar ni ECR sigjit angkra kalong pen birta kelong don ateng pen ajok Dilai police station angkangar lokedo Dilai towar krong ti kache tokalong Dilai raikom sai khi boka jana longkedo C20 CRPF ke matum chelangsi towar pikiri ka kurga sai dengponlo Bangso sai ke deng ateng pena jo por phai sir ke bra achitim apor malom WB19 AV 4480 ihum Grand I10 agaria long kiri ka kurga sai dengponlo Bangso hut honthe meme morphine ilit longpon Bangso morphine ke wana long kachirap tun abang pumati gari katewar abang pu West Bengal State Kolkata rong suti Karata Police Station angkang kedo kalitang Muhammad Ismail asopo Nur Muhammad artaningkan likebra po apanta neb inang koncheklo Kineblong check honthe meme a morphine asat lang ki NG aphan bokajan SDPO aridengsi palipon elo আমার একটা সিক্রেট ইনফরমেশন আসলে এবং আমি প্রায় 9:30 মান বজাত জিলা তিনিতে এখন ওয়েস্ট বেংগল রেজিস্ট্রেশনৰ গাড়ী আমি ইন্টাৰসেপ্ট কৰিছোঁ আৰু গাড়ীখন থৰলি সাৰ্চ কৰোঁত আমি 1 কেজি সাসপেক্টেড মৰফিন আমি ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ এজন ব্যক্তি আটক কৰা হৈছে তেওঁৰ নাম নুৰ মহম্মদ তেওঁ ওয়েস্ট বেংগলৰ বাসিন্দা হয় আৰু ড্ৰাগছখিনি মণিপুৰৰ পৰা ওয়েস্ট বেংগললৈ গৈ আছিল ড্ৰাগছখিনি মূল্য কিমান হৈছে এপ্ৰক্সিমেটলি 3-4 কোটি টকা হ'ব ইনফৰমেশ্যন Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live Tang te pini Karbi Prime Time aberta ke lapuan si kang ton boniklo